Histoire de Fatou et le monstre du fleuve. Il était une fois, dans un royaume vibrant de couleurs et de traditions, une jeune fille nommée Fatou. D'une beauté éblouissante, elle était la fille unique du roi Makolo, un roi respecté et aimé de tous. Fatou, cependant, était une âme libre, passionnée par l'aventure et la découverte. Elle avait déjà rejeté les demandes en mariage de 99 jeunes hommes, tous beaux et courageux, mais aucun ne faisait battre son cœur. Un jour, alors que les étoiles brillaient comme des diamants dans le ciel nocturne, un mystérieux voyageur du nom de Gino arriva dans le royaume. Il était différent des prétendants que Fatou avait rencontrés. Avec ses yeux profonds et son charme énigmatique, il captivait l'attention de tous. Lorsque Gino demanda la main de la princesse, elle, étonnée, sentit quelque chose de spécial en lui. Pour la première fois, elle accepta une demande en mariage. Le jour de leur mariage fut une célébration grandiose. Tous les rois des villages voisins étaient présents, et bien que tous aient admiré la beauté du couple, aucun ne reconnut Gino. Les cœurs des 99 prétendants déçus étaient lourdement chargés de regrets, mais la joie de Fatou illuminait la journée. Après les festivités, le couple s'engagea dans un long voyage vers le village lointain de Gino. Ils marchèrent à travers des paysages magnifiques, mais avec le temps, Fatou commença à ressentir l'angoisse de l'inconnu. Le chemin semblait interminable et son cœur s'inquiétait de ce qu'elle laissait derrière elle. Un jour, alors qu'ils atteignaient le bord d'un immense fleuve, Gino révéla son vrai visage. Le ciel s'assombrit et une transformation terrible se produisit. Gino, dans un rugissement effroyable, devint un monstre aquatique. Trop tard pour s'enfuir, Fatou fut entraînée au fond des eaux profondes et sombres. Les larmes coulaient sur ses joues alors qu'elle se remémorait les nombreux prétendants qu'elle avait refusés. Dans le royaume, le roi Makolo et tout le village étaient plongés dans un profond chagrin. Les jours passèrent, et aucune nouvelle de sa fille n'arriva. Des éclaireurs furent envoyés aux 4 coins du monde, mais leurs recherches demeurèrent infructueuses. Les ancêtres, par le biais d'esprits bienveillants, révélèrent au roi que sa fille avait été donnée en mariage à un monstre. Le roi, accablé par la douleur, organisa un grand deuil en l'honneur de sa fille bien-aimée. Les 99 prétendants, accompagnés de leurs épouses et enfants, vinrent pleurer la perte de Fatou. En les voyant, le roi fut encore plus accablé, se remémorant qu'un de ses hommes aurait pu être son gendre, apportant de joyeux rires et des petits-fils dans son palais. Ainsi se termina le destin tragique de la princesse Fatou, une histoire gravée dans les cœurs de son peuple, rappelant à tous que parfois, l'amour et le bonheur peuvent se cacher derrière des apparences trompeuses. Les ancêtres veillèrent sur son âme, et le royaume se souvint toujours de la beauté, de la bravoure et de la tragédie de Fatou. Et dans chaque courant du fleuve, on pouvait entendre le murmure de son nom, emporté par les flots, mais jamais oublié.